Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzeq navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdui tsawrhaqzaq kakhof ghaq Yeqsur Kali daefle ngae, nuima taq-euq maqdur-eu garkawv mae. Iqnan garkawv heudeuq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma de. Aerkhawf, nymq-mr nyiq dawq aer ma. Ircuf-anr cuv haw nar, yawqha myavpyawq aq jov-aer pyeufluf-eu yawqha yamawr mae. Teugar durni, yawqha-euq nuima-anr cuv hu haw nar, yawqhar yawqha yamawr taef-a. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-aq, shir-eu mirkhanq-anr dur-awr, pyur hawr-eu shuir miqdzaq nae lawqhaw nya-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq myavpyawq narmaer-anr jaceuq-eu jeq nae lawqhaw nya mae. Yarsaq-anr arbawr yawdawr jav mae. Mirtsaq khoertav doeni tsawrhaq jawrganq khawf, nuima yawdawr tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif-anr gui-awr, Jarlif maeqlaf-eu lof-aer dzawgeuf-awr caw tae nyani shar shawr kar-eu. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq tsawrhaq nuima taq-euq maqdur-eu garkawv ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 4 yawnyir 18, ghaqler ni taef-aer tov-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr 5, aqcawq-anr ghoe-awr aqcawq-anr taqnyir-eu tsawrhaq mae. Yawqha luvlav maqmr nanrni safdaef safnar maqnoeq-eu tsawrhaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 19, ghawq-eu laer pyawq-eu tsawrhaq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 2 hawr-eu yawnyir 9-anr nae 11, ghanrcae tsaqlar dzoerlar-eu tsawrhaq deuq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, ghoer-eu gaq-euq nuima anr-awr lawrnaeq peuq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo aqdui gharduq lawrnaeq laf-eu mae. Nymq-mr aernaeq dzeur yaf-euq garkawv heu ngaq jeq tiqjeq sair tiqjeq Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1-anr hawsher, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer-aq, shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf mr nae yawshaef khanqsaer dovle-eu yamawr-eu mae. Yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq zaqyo tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Zaqyo khoerghaq guiqlanq yawdzanr khawr-eu yawtsaq yawdawr jeq tiqbyan anr-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav jawrluf mae. Iqnan aqyawf-anr jan-eu deuq-euq khoertav jawrluf mae. Mirtsaq heu aqyawf nae bae-euq mae. Aerkhawf, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya nga. Aqyawf aqyawf-euq jawrduq-anr oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca aqyawf-anr maqkhageuf. Sanqpaq Yeqsur daefle ngae, Yeqsur daefle-euq mirkhanq-anr jawr-awr, dzoeqdzaq mrluf-eu sanqpaq Heqlor heughaq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrjeuq tsawrca Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq tiq ghaq mae. Aerkhawf, sanqpaq yawshuif daefle-euq gar maqkhageuf ni shaeq-eu laer povluf-eu mae. Aqyawf ghaqler ni taef-aer tov-awr laejae-eu mae. Tiqjeq-aq, yasiq tsawrganr anr-eu deuq-anr, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqma aqda deuq-anr, smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr, oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr ghaqler ni tov-eu mae. Miqyaer-anr ghaqler ni tov-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yashir-eu geur taef-a. Aqdzawq argan pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq yahuv pyeuf mae. Miqyaer-aq, khaqlo pyeuf mae. Yahuv nae khaqlo-anr tuv khawf, yahuv paef-ir. Khaqlo nae yahuv-anr tuv khawf, khaqlo pav-ir-eu maqngeur-a. Yahuv paef-ir-eu taefmae. Iqnan jawr-eu tsawrhaqzaq deuq khawf tiqkawv mae. Yawfjir maqaer, pudae maqaer, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu deuq maqaer, mirkhanq deuq maqaer, ghaqler ni taef-aer tovtov-aer, yawqha-euq nuima nuinoeq nuikhanr geuf-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Jarlif heu-anr hawngae, tsawrganr anr-eu deuq Yurdav mirkhanq-anr, Yurdav sanqpaq yawshuif tiq ghaq daefle nga laer uqduq tanqler ma laer aer-awr, lar-awr sanqpaq-euq nymr-anr larkeuv-awr, sanqpaq-anr Yurdav-euq sanqpaq yawshuif daefle-euq aqgar jawr ta laer narhaq ngae, Heqlor yagaq ngae, nuima tiqpawf-iq laqkhaq maqcaer-a. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu deuq khawf nuima maqshar-a. Aqjeq mirnae nga, yawqha-euq nuinoeq nuilov taef-aer geuf-eu mirnae mae. Heqlor aqyawf-euq nuinoeq taef-aer geuf-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-euq lafkhoer jawr-eu zaqnanq deuq khawr-eu, Baeqlaeqhaeq meuq-euq jawqjawq lanrlanr-aer kharjawr-eu zaqnanq deuq dawqtawvluf-anr saefjir naeq-eu mae. Heulof-aer pyeuflar taef-a laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yeqlaq mirnae aertaq-euq dawq, Heqlor zaqnanq deuq-anr saef ngae byanlar-euq mae. Tsawrhaqzaq smr ghaq maqkaq, mirtsaqzaq deuq-euq sanqpaq deuq maqaer, yawqha nuinoeq nuilov geuf-awr nuima huiqhuiq-aer jawr khawf, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqjox-aer ya pyeuflar nga laer aernar, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 51 lafkhoer aer-eu, maeqlar yawqlar navluf Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer ya aer-awr, pawqtsuif yawqtsuif navluf pawqdmq dmq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq yatanq mae. Tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, arnavni khaiq arnavni baoq jav-awr, yawshaef khanqsaer jav khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi maqlar-aer, aqyawf-anr uqduq maqtanq lar-aer, tiqjeq ghae-awr nae-iq maqcaev dzeur nya, maqcaev yaf nya-a. Mirtsaq khoertav daef ngae Miqyaer geuf geuf-aer, paershuir geuf geuf-aer, khanqsaer jaev jaev-aer daef-eu heudeuq ngar dzaeq shaqjaeq taef-a. Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-awr, naef yawsanr deuq naeq-aer, naef saqdaq deuq naeq-aer, yirtsov-aer daf-euq siqbuir lanma-anr bipuf ir-awr, bishaq saefle taef-a. Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, tiqghaq-iq maqcaev buq maqcaev yaf maqcaev law nya-a. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq. Yir maqjir minav-aer daefngae nae noeqmawr-awr, buq ir-eu garma pov-awq. Aqdui-anr bibuq ir-eu ghaq Yeqsur mae. Tiqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq dawqtawvluf sheu-awr yafkale-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq manqma-anr nuir-awr, tsawrjeuq tsawrca jircuq-ni tiqghaq-iq maqtaeq yaf nya-aer bi uiqlar jir-awr, yawr hawr-eu cifmyaq-anr tserpav birpav-eu lof-aer, Yeqsur aqyawfmaf-anr tserpav birpav taef-a. Heu-aq, maqkeuv lar-aer maqpyeuf lar-aer maqghae nya de. Tiqnan keuvlar ngae-aq, ya pyeuflar ya keuvlar mae. Arnan aryamq heu pyeuflar keuvlar-eu yawkawr maqsiq, yawmya maqsiq. Miqyaer aqyawf nae noeqcaev taq-euq arnan aryamq jav mae. Yeqsur-euq aryamq keuvlar nar, tiqminiq taef-aer khawf aryamq maqpar pav jiv nya mae laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18-anr hawsher. Nymq-mr aryamq maqkeuv lar ngaq siq. Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu deuq bighoe bijan lar-eu laer aryamq dawqluf nga siq. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq daq gar maqpar yadaq-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq nymq-mr nae yarkhaq maeqdzaq daqluf mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur-anr janlar nar, janlar ngae nawr nae yarkhaq maeqdzaq heu-anr buq ir-eu mae. Maqjan nar, maqbuq ir nya-a. Aryamq keuvlar ngae yadaq mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer hawsher. Kakhof-eu ghaq maqdaef le minav-aer nae, kakhof-eu ghaq daefle ngae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr yadaef le mae laer, pirma deuq khawr yanrmaeq-eu deuq yawmuiq-aer siqnya luf mae. Heqlor pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq-anr Kali aqgar yadaef le ta laer narhaq ngae, pirma deuq khawr yanrmaeq-eu deuq aer-eu, arhuba nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq jav mae. Aqyawf daefle ngae Baeqlaeqhaeq meuq-anr yadaef le mae laer aerkhof naeq-eu mae. Aerkhawf, luvlav maqmr mawf, maqir maqlar mawf, safdaef safnar maqnoeq ni jawr-eu mae. Yawmuiq jeq mrni siqnya-eu khawf maqmr nar, maqmr-eu tsawrhaq-euq gharduq iqbax pyeuf mae laer, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer aertaq-euq mae. Heqlor khawf tiqkawv mae. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf jeqhuq pov ir-awr, uqduq tanq ir-awq. Nawmaf pov ir-awr mawr nar, ngar jawrgar ghoflar-awr nae aer gaqlar-awq. Ngar khawf aqyawf-anr uqduq tanq ir mawf mir-a laer aernaeq-awr bi ir-eu mae. Heqlor-euq nuinoeq yaftaq-euq tsawrganr anr-eu deuq maqsiq nya-a. Miqyaer maqngeur nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Tsawrganr anr-eu deuq Sanqpaq-euq dawq yagaq-awr laqkhaq caertavni dov ir-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr, Yeqsur-anr pov ir-awr, povmawr-awr uqduq tanq-awr, aqyawfmaf nae khaerlaf-eu lafsawq bif-eu mae. Lafsawq khoer-aq, arpoeq yawkhav-eu shuir lawrbaq-euq murlaf mae. Teungae mir uqcif cif-ir-euq mirnae, aqyawfmaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr uqcif yaf-eu mae. Uqshawq yawnav-aer tov-aer Heqlor jawrgar ghofler ma laer noeq-eu mae. Teungae mir aqyawfmaf yufluf ngae mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Nawmaf Heqlor jawr paw taq ghofler. Yawqpaw yawq nae ghof-ir-awq. Heqlor-aq, uqduq tanqmawf-eu maqngeur-a. Yaqnan Yeqsur-anr saefmawf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yaqnan Yeqsur-anr saef-eu laer pov mae laer mqtav ghaqkhaer yasiq tsawrganr anr-eu deuq-anr aernaeq-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq dawq khoerdawq-anr aqyawfmaf yagaq ngae, yawqpaw yawq nae yawkhav-eu mirkhanq-anr caevghof-eu mae. Heqlor jawr paw maqghofler-a. Heqlor tsawrganr anr-eu deuq-anr aernaeq taq-euq aryamq-anr shashawr-awr, aryamq dzeur-ir-eu khawf, maqghoflar-eu mirnae, aqyawf-euq nuipaer yaftaq-euq yarsaq-anr miqdzaq dofdov lar-eu lof-aer dofdov lar-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr, khoergar kharjawr-eu nyiq khof-eu lafov-eu yaqnan deuq jircuni-anr saef jir ir-euq mae. Yeqsur-anr saef yaf-eu dur laer Heqlor noeq taef-a. Yeqsur-aq, uqcif saerghanr nae Irjirtuv mirkhanq-anr Miqyaer nae sheuqdov janrnaeq-eu mae. Maqli Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-awr, yawqha-euq meuq yawqha-eu pu-anr Heqlor shir-awr nae hawr-eu Yeqsur sheuq-awr ghofjawr lar-euq taefmae. Smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 19-anr hawsher. Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav daefle-eu laer Maqli-anr piler ngae, Yorsaev garkawv khoer yawmuiq-aer maqsiq duq-eu yawkaq muir-eu mae. Miqyaer-euq baoq nae caevler-euq nga laer maqsiq duq-eu yawkaq Maqli-anr byaer ma. Ngaq nae par ngaeqcawq taq-euq naeq-aer aqjox-aer aqnyir piler-euq maqsiq nga laer nuima noeqcawv luf-eu mae. Aerkhawf, siqduq lar ngae-aq, Maqli-aq yawmuiq law hawr ngaq, Miqyaer nae bipyeuf lar-eu jeq law hawr ngaq laer siqnya lar-awr, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr khageuf-eu mae. Aerkhawf, pirma deuq, yanrmaeq-eu deuq, sanqpaq Heqlor-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur maqdaef ler-euq yawkaq aryamq ghawqmyanrni jav ngae nae heulof-aer yapyeuf lar mae laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq yaf-euq dawq jav-eu khawf, aqyawfmaf maqkhageuf coer-a. Saqdaef saqnar maqnoeq, luvlav-iq maqmr, aqcawq-anr taef-aer ghoejir ma laer noeq-eu mae. Siqnya gar nae maqmr mirnae, maqmr-eu tsawrhaq-euq gharduq iqbax mae. Sanqpaq Heqlor khawf, yawmuiq yawshar shar laer zir maqya daefjir-euq uqtaf, yawmuiq-aer khawf zir maqya jir-a. Arboeq armawr nae kawfkawf-aer bikawf saef lef-eu mae. Miqyaer-anr muir-awr lavcoeq-eu tsawrhaq mirnae, teulof-aer yasaq-awr yashir-euq mae. Aqdui khawf yawmuiq-aer sharnoeq-awq. Yawqha yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer, pyurshuir taef-aer povpov-aer yawdaef taq daef. Maeqhu paw yawqha-euq khoertav keuvle-eu Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yarkhaq maeqdzaq-anr yabuq-ir ni, aryamq tsaq ngae Yeqsur-anr khageuf-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Aryamq tsaq ngae maqjan nar, aqdui aqmyan keuvni yadaef-awr aqmyan zir yajir-eu laer yawqha yawqha tiqghaq-iq maqsiq duq nya-a. Teumirnae, yarkhaq dar gar maqya daq ni nymq-mr nae nuima-anr noeq-awr luvlav mr-awr saqdaef saqnar noeq-awr Yeqsur-anr jan-awq. Yarkhaq dar-eu nawq-euq khoertav jav-eu khavbaev-anr buq-ir nyani, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Jeular ngae nae iqnan keuvni yawhaiq jeq mrmr-aer daefluf-eu khawf, noeqpov-awr noeqpar-awr Miqyaer-anr dzoerlar-awq. Miqyaer aqyawf-anr dzoerlar nyani, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr povle-euq mae. Yawbo zaqdeuq khawr-eu yasiq tsawrganr anr-eu deuq lof-aer dzoerlar-awq. Garkawv oeq jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawnyir 9 khawr-eu 11-anr hawsher. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr povle-euq tsawrhaqzaq Miqyaer-anr povmawr nyani laeqhmq taq-eu gar, tsawrhaqzaq deuq ghawqmyani Miqyaer-anr povmawr nyani laeqhmq taq-eu gar, tsawrhaqzaq deuq khawf ghawqmyani Miqyaer-anr pov-awr povmawr-eu mae. Aqdui ghae pov-awq. Yarkhaq dartaq-euq buq-ir nyani, Miqyaer-anr povmawr-awq. tsawrganr anr-eu deuq yawqha-euq mirkhanq-anr nae dovlar-euq 1000 kirlor dzaeqni kaqgar garma can can-aer pyurshuir ghawqmyani ymq ymq-aer arnan aryamq ghawqmyanrni gaga-aer canlaf-awr, Yeqsur-anr povmawr lar-awr, Yeqsur jawrgar larkeuv-awr, shuir lawrbaq-euq murlaq damq-awr uqduq tanqnaeq-eu mae. Miqyaer tsawrganr anr-eu deuq-anr taef-aer maqpov ni, saqyaq yanqyaq deuq-anr khawf pov-eu mae. Baeqlaeqhaeq meuq dawqpae uqcif paw yarpeuq-anr yawr bo zaqdeuq jawrgar-anr mqtav ghaqkhaer aernaeq le-awr, yawr bo zaqdeuq khawf pov-ir-awr yamawr-awr, Yeqsur-anr uqduq tanqnaeq-awr, aqyawfmaf ghofdov le ngae, aqcawq-anr khawf jamaeq jagaq-awr, aqcawq-anr khawf jamaeq jagaq naeq-eu mae. Miqyaer-aq, smrmuiq zaq, yawshaq zaq maqtser, sanqpaq deuq maqtser, tsawrganr anr maqanr-eu maqtser-aer, dawqtawvluf aqyawf-anr dzeur nyani, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr povle-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bi povmawr-eu mae. Heu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga laer byacaevni tsawrhaqzaq-anr bimawr-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu baqdanae, aqyawf zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq peuq-awr lawrnaeq peuq-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 17 khawr-eu 20, yawhuiq 1 yawnyir 17 khawr-eu 20 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-aer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq nae mr-euq shar-euq gar-anr haw-awr darnaeq-eu mae. Khoermirnae, aqdui mirtsaq heu khoertav daqyan lof-aer pyeuf-awr jawrluf-eu tiqkhaeq, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq. Aqpoeq aqpi deuq nae tawqka lef-eu poeqshawr lawq maqbaw-eu yanr-anr yabuq-ir ni, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Luq-ir ser-ir cawv-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawr ngaq-euq gharduq-anr gawrjanr uqduq-anr yawnya lar. Nawr ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawr ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huiqdzaeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gheurtuq lar. Maqpar guv ma, arnavni yashaq khawf. Nawr ngaq-anr gharduq gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawr ngaq-anr gharduq lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawr ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huiqdzaeq byovjir. paqlav luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq javlar luf mae. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, cawqtae hawr yawq, yawhaiq yawdoer baoq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.